Ó duniyar musolman, ótolla bóli Arkanor musolman ókkole Allar zominor moidde ze rokto añí one Allar zominot di de musolman. Uggwá studentor nam accíl Abu Said. Ó Arkanor musolman, Abu Saidor rokto, Rongpur bibagor uggwá studentor nam óilde Abu Said, añár nan, onor nan uggwá sadaron uggwá student, uggwá college universityr student. Abu Saidor rokto zeéñtte Banglar zominot foijjé, ei rokto foraniyan dehónor fore Bangladecor lak lak student ókkol rastar moidde bair ói giyói, ek Abu Saidor roktor binimoye Allar zominor moidde Allah Taala zalemor hátottún Banglar manúic ókkolore najat dan gorí diyé, subhanallah. Ei zominot hoto manúic accident gorí mara za, hoto manúic feçor biyaram loi mara za, beggún to mara za, kintu Allar Habib ercad formar, ei zominor sobcaite dami mout, kimoti moutor nam óilde cahádotor mout. Beggún hoón subhanallah. Allar kosom, yián horohimma dami mout. Allar Habib ercad formar de, "Ó Allah, añáttu mone saá de, añí ekbar Allar rastar moidde cóhid ói zaiyum goi, abar añáre ziyata gorá zaibo, abar añí cóhid óiyum. Ebabe Allaye añáre 100 bar zodi hayat dile, añí 100 bar Allar rastar moidde cahadot boron goitto sai." Beggúne hoón, Allahu Akbar. Mog bagi ókkole hoto kucíc goillé de Rohingya musolman ókkolore borbad gorí felaibo. Israilor zalem ókkol, Yahudi ókkole 2 bosór dóri boma mari mari ere, ó musolman, Gazar moto ekkán eto cúndor, eto comotkar ekkán cóorore ekebare tosnos gorí felaiye de no na? 70 házaror moto musolmanore cóhid gorí felaiye. Allar kosom, tarforeo Filistinor musolmanore nist nabud goron mumkin no. Thík ki na hoón na? Duniyar tamam kafer ókkol beggúne miliyére Ibrahim Kholilullar oinor moidde felai dilo de. Ibrahim alaihissalamor oinot zali felaibo. Eto oin zolonor foreo, házaro kucíc goronor foreo, oinot dhali donor foreo, hono nuksan gorí faijje ne no fare, hoón sai? Ek zomanar uggwá beci zalem badcá accíl, itar nam accíl de Dokiyanus. Ki nam? E zomanar moidde ite manúic ókkolore hoitó de ki, hoó de Allah billah, nauzubillah, kiccú nai, añí óilam de sobce boro Hóda, añár ebadot goríbi de, añár gulami goríbi de, añí baade zodi honikkar gulami goille tuáñrar holla haçi felaiyum, beggúne hoó nauzubillah. Mog bagi ókkole ziyán hoó, mucrek ókkole ziyán hoó, yián Dokiyanus ó hoiyé, añí baade honikkare Hóda bóli mani fattí no. Allar Habib sallallahu alaihi wasallam nobuwot foónor fore 13 bosór foijjonto Allar Habib sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominor moidde zindegi guzaijje. Allar Habib 13 bosór Mokkar zominot zeéñtte accíl, Mokkar zalem ókkole, Mokkar kafer ókkole en hono zulum nai ze zulum añárar Habibor uore no gore. Ó duniyar musolman, sahabaye keramor tarikh fori soón na, sahabaye keram ridwanullahi alaihim ajmain. Hozrot Hubaib rodiyallahu taala an, Hozrot Ammar rodiyallahu taala an soho osongkho sahabaye keram Mokkar zominor moidde Islamor lai bóli nizor janore kurban gorí di felaiye. Thík ki na? Dor gorí hoón na. Ó duniyar musolman, sahabaye keramor tarikh fori soón, Hekayatus Sahaba fori soón. Allar kosom, sahabaye keram ridwanullahi alaihim ajmain Allar zominor moidde eto kurbani diye de, Allar zominor moidde sara duniyar moidde dinore ecaat goríbolla bóli, sara duniyar moidde dinor procar prosar goríbolla bóli eto rokto Allar zominot diye, ze roktor bodoulote aziya añí one musolman óiyere duniyar zominot aibor toufik óiye. Subhanallah. Ó duniyar musolman, sahabaye keramor zindegi one fishtha kúli soón. Ó duniyar musolman, ótolla bóli Arkanor musolman ókkole Allar zominor moidde ze rokto añí one Allar zominot di de musolman, ei rokto in sahabaye keram ó diye, ei rokto in ambiyaye keram ó diye. Allar kosom, Allar zominor moidde zeéñtte musolmanor rokto fori zagói, roktor binimoye, roktor bodoulote Allah taala tamam duniyar moidde Islamore procar prosar gorí de. Subhanallah. Ó duniyar musolman, sára duniyar mikká suk kúliyore soón. Añárar Bangladec, Bangladecor zominor mikká soón. Goto bosóror Bangladecor tarík añára onora kúb bála gorí zani. Ó duniyar musolman, 15-16 bosór foijjonto uggwá zalem sorkar Banglar zominot accíl. Ei zalem sorkar Banglar zominot tákonor cómoi házar házar ulamaye keramore cóhid gorí félaiye, házar házar masum manúic ókkolore cóhid gorí félaiye, fáñci di félaiye. Ó duniyar musolman, Banglar zominor moidde goto bosór zette hodún student ókkol zette sorkaror birudde protest goilló, andolon goilló, ekzon duizon no, házar házar noujuwan studentor rokto zette Banglar zominot foijje, Allah Taala Bangladecor musolmanore zalemor hátottún nazat dan gorí diye, subhanallah. Ó duniyar musolman, Bangladecor uggwá studentor nam accíl Abu Said. Ó Arkanor musolman, Abu Saidor rokto, Rongpur bibagor uggwá studentor nam óilde Abu Said, añár nan, onor nan uggwá sádharon uggwá student, uggwá college universityr student. Abu Saidor rokto zette Banglar zominot foijje, ei rokto foraniyan dehónor fore Bangladecor lak lak student ókkol rastar moidde bair ói giyói, ek Abu Saidor roktor binimoye Allar zominor moidde Allah Taala zalemor hátottún Banglar manúic ókkolore nazat dan gorí diye, subhanallah. Ó Arkanor musolman, ótolla bóli, clear hotá óilde yián, clear message yián, foriskar hotá yián. Duniyar añár hók, duniyar zominor moidde duniyar honikka aiyóre añáre añár hók dito no. Añáttu añár hók yián hári luwa foribó de. Duniyar moidde en hono fol nai, ze fole aiyóre onor hók onore dibo. Onottú onor hók, nizor hók nizottú hásil gorí luwa foribó. Ótolla bóli Abu Saidor maddome Banglar zominore Allah Taala zebabe zalemor hátottún nazat diye, Arkanor zominor moidde zette Rohingya cóto cóto Abu Said zette Arkanor zominot toiri óibo, Rohingya musolmanor bútore, noujuwanor bútore Abu Saidor moto e Rohingya noujuwan zette Allar zominot toiri óibo, Allah Taala Arkanor musolmanoreo ói Mog bagi ókkolor hátottún nazat dan goríbo. Thík ki na? Dor gorí hoó na. Ótolla bóli musolman, foriskar hotá, Allah Taala Kuranul Kerimor moidde ercad formar, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah Taala ercad formadde, ó duniyar musolman, añí Allah duniyar tamam musolmanottún musolmanor nofsoreo kini felailam, musolmanor jan mal, musolmanor tiañ foicá, beggín añí Allah kini felailam. Yiánor mukabalar moidde añí Allah musolmanore jannator niyamot dan gorí diyum. Subhanallah. Añárar jan mal, yián ekzone kini felaiye, hone kini felaiye hon sai? Aró zoban kúliyore hon, hone kini felaiye? Mukabalar moidde Allaye añárar jannator moto dami niyamot dan goríbo. Subhanallah hon. Ó duniyar musolman, jannator moto dami niyamot Allah Taala añáre onore dan goríbo. Añárattú ki gorá foribó de? Allaye formar, يقاتلون في سبيل الله. Ói Allar banda ókkolor duniyar zominor moidde ham óilde ekkán, Allar rastar moidde jihad goríbo. فيقتلون ويقتلون. Jihador moidde zonor fore Allar rastar moidde tará kafer ókkolore, Mog bagi ókkolore halak gorí felaibo, kotol gorí felaibo, ebong tará Allar rastar moidde cahadot boron goríbo. Ó duniyar imandar, zodi Allar rastar moidde zonor fore one zodi cahadot boron goijjon de óile, one zodi cóhid óiyon de óile, Allar poigambor ercad formadde, Allar zominor moidde cóhidor zoto guná asé, Allah Taala korzo sára cóhidor somosto guná Allah maf gorí dibo. Subhanallah. Ei zominot hoto manúic accident gorí mara za, hoto manúic feçor biyaram loi mara za, beggún to mara za, kintu Allar Habib ercad formar, ei zominor sobcaite dami mout, kimoti moutor nam óilde cahadotor mout. Beggún hon subhanallah. Allar kosom, yián hono himma dami mout. Allar hábibe ercad formadde, "Ó Allah, añáttu mone saá de, añí ekbar Allar rastar moidde cóhid ói zaiyum goi, abar añáre ziyata gorá zaibo, abar añí cóhid óiyum. Ebabe Allaye añáre 100 bar zodi hayat dile, añí 100 bar Allar rastar moidde cáhadot boron goitto sai." Beggúne hoón, "Allahu Akbar." Ótolla bóli musolman, ei zominor moidde Allar fokkóttu añárare zoto niyamot diye, añárar zindegir tamam niyamotor bútore sobcaite boro niyamotor nam óilde imanor niyamot. Zoban kúli hoón, kiyór niyamot? Iman yián eilla ekkán niyamot. One soón aziya musolman ókkol házar dol ói giyói. Bangladecór musolman, Bormar musolman, Pakistanor musolman, Iranor musolman, Irakor musolman, lak lak dole bibokto ói giyói. Ó duniyar musolman, otoso iman yián erohim ekkán niyamot. Allah taala Kuranul Kerimor moidde ercad formar, "إنما المؤمنون إخوة." Allah taala ercad formadde, duniyar moidde zoto musolman asé, somosto musolman beggún ekzon arekzonor bái. Subhanallah. Pakistanor musolman, Bharotor musolman, Iranor musolman, Irakor musolman, Arakanor musolman, Banglar musolman, musolmanor bútore hono partokko nai, hono tofawot nai, hono distance nai. Duniyar tamam musolman beggún óilde morhum Allama Iqbal rahmatullahi alai uggwá zogot bikkato maruf mochur uggwá ceer formaiye de no na. Praccer kobi Doktor Iqbal rahmatullahi alai uggwá beci maruf mochur ceer hoiye. چین و عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ Allahu Akbar bolen na. Allama Iqbale formadde, چین و عرب ہمارا۔ Ó duniyar manúc, Sin dec ó musolmanor dec, Arob dec ó musolmanor dec, ہندوستاں ہمارا، pura Hindustan, Hindustan mani Bharot, Pakistan, Bangladec, Arakan, Sri Lanka, pura mohadec, beggún óilde musolmanor dec, beggúne hoón Allahu Akbar. چین و عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ Añárar cúdu ekkán foricoy asé, añárar ek nombor foricoyor nam óilde, añára beggún óilde kalima foruwa musolman, beggúne hoón Allahu Akbar. Allar kosom, Arakanor musolman, Rohingya musolman, Banglar musolman, Pakistanor musolman, Indiyar musolman, añárar beggúnor ekkán foricoy yián óilde مسلم ہے ہم, añára beggún óilde musolman, وطن ہے سارا جہاں ہمارا. Musolmanor dec óilde cúdu Arakan ó noó, Bangladec ó noó, musolmanor dec óilde tamam duniya óilde musolmanor dec. Subhanallah hoón na. Zoban kúliyore hoón sai, asman ebong zominor Khalek hon hoón sai? Asman ebong zominor banoiya hon hon? Hono sondeho asé né? Asman ebong zomin, Allah taala ercad formadde, إن الأرض لله. Tamam duniyar malik óilde cúdu ekzon, íba óilde hon hoón sai? Ar añára óilam de Allar gulam. يورثها من يشاء من عباده. Tamam zominor malik óilde Allah, abar añára óilam de har gulam? Allar gulam óilam de añára. Zomin óilde Allah, ei zominor malik óilde ekmatro musolman ókkol. Beggúne hoón Allahu Akbar. چین عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Allama Iqbal rahmatullahi alai hoto dami hotá hoiye, hoón na. توحید کی امانت Añárar sinar bútore ekkán jinisor amanot asé, amanotor nam óilde touhid. Dhoóñr gorí hoón na, amanotor nam ki? Touhid orto óilde ebadotor malik, sijdar malik, añárar tamam ebadotor malik óilde hon, hon sai? توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Duniyar Mog bagi ókkole házar bar sailé, duniyar kafer ókkole házar bar sailé, duniyar Yahudi mucrik ókkole házar bar kucíc goilleyo Allar zominottún musolman ókkolore honikka borbad gorí faitto no. Thík ki na? Dhoóñr gorí hoó na. Mog bagi ókkole hoto kucíc goillé de Rohingya musolman ókkolore borbad gorí felaibo. Israilor zalem ókkol, Yahudi ókkole 2 bosór dóri buma mari mari ere, ó musolman, Gazar moto ekkán eto cúndor, eto comotkar ekkán cóorore ekebare tosnos gorí felaiye de no na? 70 házaror moto musolmanore cóhid gorí felaiye. Allar kosom, tarforeyo Filistinor musolmanore nisto nabud goron mumkin no. Thík ki na hoón na? Bharotor zominot ei Modir dalal zara asé, Hindu ókkole, zara niki ISKCON-or sodosyo, zalem ókkole, hoto kucíc goredde Bharotor zominottún musolman ókkolore borbad gorí felaibo. Allar kosom, házar bosór zait goi faribo, Allar zominottún musolmanore nisto nabud gorí felon duniyar honikiyar fokke mumkin óito no. Thík ki na? Dhoóñr gorí hoó. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allah Taala Kuranul Kerimot ercad formar, duniyar beiman ókkole kucíc goribo de Allar nurore Allar zominottún borbad gori dite, kintu añí Allah wada goillam, kiyamot foijjonto añár nurore, kiyamot foijjonto añár dinore, kiyamot foijjonto musolman ókkolore, Allar Kuranore, Allar zominor moidde añí Allah bohal rakiyum. Subhanallah. Allama Iqbal rahmatullahi alaih ercad formar, آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، سو بار کر چکا ہے تو امتحاں ہمارا۔ Morhum Iqbal rahmatullahi alaih ercad formar, ó duniyar manúic sakkí táko, ó duniyar manúic beggúne sakkí táko, duniyar modde házar bar Yahudi mucrik ókkole musolman ókkolore Allar zominottún nisto nabud goribolla kucíc goijje de no na, kintu Allar kosom, házar bar kucíc goronor foreo musolmanore Allar zominottún nisto nabud goron mumkin no ói. Kiyamot foijjonto musolmanore Allar zominottún nisto nabud goron mumkin óito no. Thík ki na? Dhoóñr gorí hoó. Uggwá boro senapoti accíl, musolmanor komandar accíl, ibar nam óilde, ó duniyar musolman, Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaih, uggwá zogot bikkato muslim komandar. Bortomane ziyán Espen asé, age hoitó de Undulus, Espenore zibáye azad goijje, ó duniyar musolman, Arkanor zominore azad goribolla buli añárar bútore zara noujuwan asé, noujuwanor kolbore imanor aloi alokito gora foribo, thík ki na? Dhoóñr gorí hoó na. Añárar kolbor bútore hoilla iman raká foribo hoit faron na? Tarikor kitabor modde foriskar bacáy asé, zibar hát dóriyore Allah Taala Undulusor zomin, Espenor zominore Allah Taala sorboprotom musolman ókkolor hátor modde azad goijje. E muslim komandar ibar nam óilde Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaih. Espenor zominot, Undulusor zominor modde za fore de bole, boro boro zahaz loi loi za fore, fanir fote za fore. Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaih zette cóto cóto zahaz loiyore, házar házar musolman senabahini loiyore zette Undulusor zominot lamilo. Undulusor zominot lamonor fore, Undulusor zominot zonor for, cóto cóto zahaz zin asé, Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaih nizor senabahinir membar zara asé beggúnore dhakilo. Dhakonor fore hoódde, "Ó musolman senabahini ókkol, han kúli fúni rakó, añára ze zaház loiyóre Espenor zominot ailam, añí Allar nam loiyóre somosto zaház beggín oinot fura di félailam." Beggín bóle oinot fura di félai, oin zali fura di félai. Musolman zara accíl tara beggún taajjub ói gelgói. Ó komandar, ó Tarek bin Ziyad, ettór ham kene goillá? Añára házar házar musolmanor senabahini ókkol ailam de jihad goríbolla bóli, lorai goríbolla bóli, Espenor zominore, Undulusor zominore azad goríbolla bóli. Tui zehetu zaház beggín fura di félailá, añárattú zodi abar ei Espenor zomin sóri zagói foredde óile, ei zaibor rasta to bondo gorí dila. Añárattú zodi abar Espenor zomin sári zagói fore, zaiyum kene? Héte to biman nai, gari nai. Cúdu za fore de zaház loiyóre. Zaház beggín fura di félaiye, zaibar hono rasta asé né hono? Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaihi bácon dedde, "Ó añár senabahini ókkol, han kúli fúni rakó, beggúne gour goríyore fúni rakó, ekkán hotá fúni rakó. Añí zaház beggín fura di félonor moksod óiye de, añárar samne ehón ficcá zaibar hono rasta nai, añárar samne dai zaibar hono rasta nai, añárar samne cúdu ekkán matro rasta, añára ei kafer ókkol, mucrik ókkolor loi jihad gorát táikkum. Jihad goitté goitté hoito Allah taala añárare cahadot nosib gorí félaibo, otóba añára Espenor zominore kafer ókkolor hátottú azad gorí félaiyo." Beggúne hoón, Allahu Akbar. Ficcá zaibar hono rasta nai, dai zaibar hono rasta nai. Duiyan rasta, matro only on two options. Duiyan rasta asé. Ek nombor rasta óiye de cahadotor mout, dui nombor rasta Espenor zominore azad gorí félaiyum. Ó duniyar musolman, duniyar hono musolman zette erohim ekkán tamanna loiyóre, erohim ekkán jazba loiyóre jihador moidanot lami zaiboi, hoito Allah taala añáre cahadotor mout nosib goribo, otóba añí añár mulukore azad gorí félaiyum. Allar kosom, erohim tamanna loiyóre, jazba loiyóre, duniyar hono mujahid zodi Allar rastar moidde lami zargoi de óile, ói musolmanore modot goron, ói musolmanore sahaijjo musaada goron, yián Allah taala nizor uore foroz gorí loi félai. Subhanallah. Ótolla añára Arkanor musolman ókkolor samne cúdu ekkán rasta. Cúdu matro ekkán rasta añárar samne. Gulamor zindegi noó, zillotor zindegi noó, beizzotir zindegi noó. Ó duniyar musolman, izzotor zindegi, sommanor zindegi, morjadar zindegi óiye de azadi zindegi. Ó duniyar musolman, arek decor moidde gulamor halotor moidde tákiyere, beizzot obostát táki hono izzot nai, hono somman nai. Nizor decor moidde izzotor sáte tákit faron, yián óiye de manúcor hásolot. Thík ki na? Dor gorí hoón na. Ótolla añárar samne cúdu ekkán rasta. Tarek bin Ziyad rahmatullahi alaihi zeén niki ercad formaiye de, tuñí ficcá zaibar hono rasta nai, ficcá zaibar hono rasta nai, rasta cúdu ekkán. Hoito añára nizor baf dadar decot, nizor Arkanor pobitro zominot zaiyere añára nizor baf dadar hók yián añára zebabe fari, ebabe Mokka bagi ókkolor hátottún, kafer ókkolor hátottún, mucrik ókkolor hátottún, jihador maiddome, kurbanir maiddome, añára añárar baf dadar zomin, musolmanor zomin, Arkanor zomin, yián musolmanor hátor moidde firai dibolla buli ekmatro rastar nam, ekmatro torikar nam óiye de jihad fi sabilillah. Thík ki na? Dor gorí hoón na. Priyo hazirin, duniyar somosto musolman ókkolor moksod yián, Islamor tarikor moidde ekkán bout boro gozuwa, jihador nam óiye de Jonge Kadesiya. Ulamaye keram ókkol beggúne zane Jonge Kadesiya. Ei Jonge Kadesiyar moidde ziba kafer ókkolor komandar accíl, ibar nam accíl de Rustom. Ki nam? Abar dor gorí hoó na, ki nam? Añára to zurani aiccí bálla. Hara hara zure de kattú lose bal. Ó bái, zure no tule. Zure de gúm no báñge de, át no tule de, tulle uggwá ba. Óra. Beggúne ekka muhábbot loi zikir goron, la ilaha illallah, jure la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Subhanallah, walhamdulillah, jure la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na Amerika, na London se ho ulfat, hamein maste Madina kar Khudaya, la ilaha illallah, jure la ilaha illallah. Na Jarman se, na Japan se ho ulfat, hamein ushshaq Kaaba kar Khudaya, la ilaha illallah, jure la ilaha illallah. Biplob mani jibon dewa, bose thaka noy, se konodin asbe na re, koro jodi boi. Thík na? Boro gori bolen na. Biplob mani jibon dewa, bose thaka noy, se konodin asbe na re, koro jodi boi. Asbe bijoy rokto ar jiboner binimoy, asbe bijoy rokto ar jiboner binimoy. Biplob mani jibon dewa, bose thaka noy, se konodin asbe na re, koro jodi boi. La ilaha illallah, jure la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jehader oi moidanete jete tumakei hobe, proyojone sobe roktotuku zominei dhele dibe. Thík na? Boro gori bolen. Jehader oi moidanete jete tumakei hobe, proyojone sobe roktotuku zominei dhele dibe. Tobu tumai lortei hobe, manbe na porajoy. Biplob mani jibon dewa, bose thaka noy, se konodin asbe na re, koro jodi boi. La ilaha illallah, jure la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhabbot niye boli, sallallahu alaihi. Islamor tarikor ekkán bout maruf, mochúr juddór nam óiye de Jonge Kadisiya. Ei juddór moidde kafer ókkolor ziba komandar accíl, ibar nam accíl de Rustom. Ki nam? Musolman ókkolor ziba komandar accíl, ibar nam somboboto Saad bin Abi Wakkas rodiyallahu taala anhu. To ekbar Rustome musolmanor komandaror hañse hóbor fathaiye, "Ó musolman komandar, tuáñrar bútottu uggúa beci salak mikká manúic añár dorbarot fathó sai. Ibar loi hotókkon añí hotábatta hoi. Ibar loi kissú añí konvarsecon, hotábatta hoibolla, Islam dormo somporke sual goríbolla uggúa manúic fathó." Komandare uggúa sahabi fathaiye, ibar nam óiye de Ribi ibne Amer. Iba Rustomor dorbarot aiccé. Rustome hoódde, "Tuáñra musolman ókkol añárar loi juddó goittó kiyólla aiccó de? Tuáñrar ham ki? Duniyar moidde tuáñra hon miconore samne rakí ham goródde?" Kristan ókkolor komandar Rustome musolmanor uggúa senapoti, musolmanor uggúa boro neta Ribi ibne Amerore sual gorédde, "Duniyar zominor moidde tuáñrar micon ki, bicon ki? Hon moksodore samne rakí tuáñra duniyar zominor moidde edin juddó gorór?" Ribi ibne Amer rodiyallahu taala anhu boyan formar, "Ó Rustom, kúb bála gorí fúni lo, Allah taala añáráre fathaiye de, الله بعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد." Ó Kristan ókkolor komandar Rustom, han kúli fúni lo, Allah taala duniyar zominor moidde añáráre fathaiye de, duniyar zominor moidde añárar moksod óiye de ekkán, Duniyar somosto mucrik beiman ókkole manúic ókkolore manúicor gulamir dawat de. Duniyar kafer ókkole hoódde añárar gulami gor. Duniyar mucrik ókkole hoódde cúrjor gulami gor. Duniyar kafer ókkole hoódde murtir gulami gor. Añárar moksod duniyar zominot matro ekkán. Añára duniyar zominor moidde manúicore manúicor gulami no gorí, ziba manúicor Rob Allar gulami goríbolla buli dawat didde. Subhanallah. Añárar moksod óilde ekmatro yián. Añára manúicore dawat dir, duniyar hono manúicor gulami no goribi, duniyar hono kiyar samne sijda no goribi. Añár sijda duniyar hono manúicor lai buli noó. Añár sijda rizab óibo de cúdu ekzonor lai, íba óiye de hon hon sai. Añárar moksod óiye de yián. Duniyar zominor tamam musolmanor moksod óiye de yián. Ó Arkanor musolman, zoban kúliyore hon sai, onorao ze musolman, onorao to kalima foijjon de no na, onorar moksod óiye de yián, onorar uddecco yián, onorao duniyar zominor moidde nizor baf dadar decot tái no faron de, arek decor moidde hijrot gora foijje de, moksod uddecco óiye de ekkán, Allar gulami gorí no farir de ótolla buli hijrot gora foijje de. Thík kina? Dor gorí hon na. Duniyar tamam musolman ókkol beggúnor moksod yián. لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Duniyar manúicore añára dawat didde, duniyar manúicore añára invite goridde ki, hono ebador gulami no goribi, hono bandar gulami goronor zorurot nai. Gulami goribi de cúdu ekzonor, zibaye niki bondare banaiye. Subhanallah. Tolla duniyar añára beggúnor dawat, añára beggúne duniyar manúicore invite goridde ekzonor proti, íba óiye de hon? Allah sára oinno hono mikká añárar dawat nai. Ótolla buli musolman, ei Allar mikká dawat don. Allar gulami no gorí oinno honikar gulami, Allar gulami sára oinno honikar gulami añára no gorí, zara gore tarar loi añárar hono dóronor taalluk nai. Ótolla ei duniya yián, duniyar kafer mucrik ókkole saibo de duniyar musolman ókkol beggún zate tarar gulami gore fa. Duniyar zoto mucrik asé, Yahudi Nasara ókkol asé, ítara honodino musolmanor uore razi óito no, zotokkon foijjonto añára Yahudi Kristan ókkolor dórmo kobul gorí no felai, thík kina? No gorí hon na. Allah Taala ercad forman, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ó poigambor, duniyar manúicore zanai don, onor habibor ummotore zanai don, duniyar Yahudi Kristan ókkol, duniyar mucrik ókkol onorar uore honodino razi óito no, zotodin foijjonto Yahudi Kristanor dórmo kobul no goriban, totodin foijjonto tara onor uore kúci óito no. Ótolla buli musolman, añára duniyar zominot hono Yahudi Kristanore razi goitto no sai. Añárattu razi gora foribo de, añárattu kúci gora foribo de, cúdu matro ekzonore, íba óiye de hon hon sai. Aró zoban kúliyore hon hon na. Allah sára oinno honikka razi goronor dorhar nai. Zodi añára Allare kúci gorit faijjí de óile, ó Arkanor noujuwan musolman ókkol, ó Arkanor noujuwan bái boin ókkol, zodi Allare kúci gorit faijjí de óile, Allar kosom, duniyar somosto manúic zodi añár uore naraz ói de óile, añár lai hono tensionor haron nai. Duniyar tamam manúic beggúne mili saileo añár zarra borabor nuksan gorí faitto no, zodi Rahmanur Rahimin, Arhamur Rahimin Allah zodi bandar uore kúci ói giyé de óile. Subhanallah. Ibrahim aláihis salatu wassalam, Ibrahim Khalilullah, duniyar tamam kafer ókkol beggúne miliyore Ibrahim Khalilullahre oinor moidde felai dilo de. Ibrahim aláihis salamore oinot zali felaibo. Eto oin zolonor foreo, házaro kucíc goronor foreo, oinot dhali donor foreo, hono nuksan gorí faijje ne no fare hon sai? Kiyá? Hon razi accíl de? Ótolla buli Amerika naraz ór ne hono, omuk dec naraz ór ne hono, omuk neta naraz ór ne hono, hono mikká sonor dorhar nai. Añárattu za foribo de cúdu Allar mikká, Allar kosom, Allah zodi razi ói giyé de óile, Bodoror moidanor moidde zeén niki 313 zon sahábire 1000 kaferor mukabelar moidde Allah taala goloba dan goijjé. Ó musolman, añáraó zodi Allare kúci goitto saile, añáraró duniyar zominot goloba dan gori faribo de hon hon sai. Ó Arkanor noujuwan bái ókkol, bicéc gori onorar hañsé añár ekkán request. Bodoror moidanot zonor fore Allar Habib sallallahu alaihi wasallam sahabaye keramor loi zette mocuwara gorer, ó añár sahabaye keram, kafer ókkolor loi juddó goribolla moidanor moidde ailam, ehón añára juddó goijjum ne no goijjum? Muhajir sahabaye keram zara accíl, muhajir ókkol hoódde, ya Rosulallah, one jihad goron, añára onor fuañti así. Allar poigambor ansari sahabaye keramor mikká sai tákilo. Ansari sahabaye keram tara ki juwab der, Allar poigambor kúb kéyal gori fúner. Uggwá ansari sahabi tiyai hoódde, ya Rosulallah, añára Boni Israilor moto óitam noó. Boni Israile Musa aláihis salamore juwab dil de, Musa aláihis salam zette Boni Israilore hoilo de, ó Boni Israil, Allar rastar moidde jihad gora foribo. Boni Israilor kombokhto ókkole ki hoiye hoit faron na? Kombokhto ókkole hoiye de, اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ei ze bortomane Boni Israil asé, Israilor Yohudi ókkol asé, ítara aziyar zargó de noó, ítara cúdu aziya cóitan de noó, borong tarikor foilláttu óite loiyóre ítara ara zibon bór tamam ambiyaye keramore hoctó diye de zati. Thík ki na? Dor gorí hoó. Boni Israile hoilo de, ó Musa, tuñí edde tuáñr Kúda zaiyóre jihad goró goi. Añára hono badaimma ham gorí faittám noó, behuda ham gorí faittám noó, añára jihad gorí faittám noó. Tuñí edde tuáñr Kúda zaiyóre jihad goró goi. Sahabaye kerame hoódde, ya Rosulallah, ansari sahabiye hoódde, ó Allar Habib, añára Boni Israilor moto juwab ditam noó. Ya Rosulallah, añárar juwab óiye de ekkán, ó Allar Habib, one samnor mikká agai zon, añára sahabaye keram onor samne jihad goríyum, onor fisone jihad goríyum, onor dhan dhákottú jihad goríyum, bam dhákottú jihad goríyum. Kafer ókkol zeto mikká tuáiye, añára ansari sahabi ókkole nizor jan diyére, mal diyére, Allar zominor moidde Allar dinore protictha goríbolla buli jihad gorí zaiyum beggúne. Hoón Allahu Akbar. Ó Arkanor noujuwan bái ókkol, nizor kolbor bútore imanore mozbut goranor dorhar asé. Ó Arkanor noujuwan, Allar kosom gorí hoidde ekkán hotá bála gorí fúni rakón. Musolman ókkolor uggwá boro komandaror nam accíl Sultan Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi. Zibar hátor moidde Allah taala musolmanor protom kebla Baitul Mukoddosore ditiyobar azadi dan goijjé, ibar nam óilde Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi. Protombar zibáye Baitul Mukaddas fotá goijjé, ibar nam óilde Hozorot Umar rodiyallahu anhu. Beggúne hoón subhanallah. Ar ditiyo nombor, ditiyo mortoba zibáye niki Baitul Mukaddas azad goijjé, ibar nam óilde Sultan Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi. Sultan Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi ercad formar, duniyar hono koumore zodi borbad goitto saile, duniyar hono uggwá nation, duniyar hono uggwá zatire zodi borbad goitto sailde óile, ei zati ibar, ei koum ibar noujuwan zara asé, tarar akhlakore borbad gori felo. Tarar akhlak zodi borbad ói zargoi de óile, Allar kosom, koum iba ó din din borbadir mikká zaibo. Beggúne hoón nauzubillah. Salahuddin Ayyubi rahmatullahi alaihi hoitto saádde, hono uggwá koumor future, mustakbil, bobicót zodi dóngco goitto sailde óile, ostro mariyére dóngco gorónor dorhar nái. Ei koum ibar zara noujuwan asé, tarar akhlakore dóngco gori felo, tarar coritrore dóngco zodi goródde óile, ei koum iba 2 bosór fore, 5 bosór fore dóngco ói zaibo, borbad ói zaibo. Ótolla buli añárar noujuwan ókkol zara asé, kempor noujuwan musolman ókkol zara asé, noujuwan ókkolor akhlakore borbad goribolla buli aziya kempor bútore nanan doronor naformanir ham dhukai diye né no de, hoón na zai? Zoban kúli hoón na sai, bibinno doronor naformanir ham kempor bútore asé né naki nai? Ó kempor noujuwan, Allar kosom, Allah taala onore Allar zominor moidde gan fúnibolla buli no fathai. Ei han yián Allah taala miuzik fúnibolla buli, Allar naformanir gan fúnibolla ei han diye de noó. Allaye to han añáre onore diye de Kuranor telawot fúnibolla buli. Allaye onore añáre han diye de waz nosihot fúnibolla buli. Allaye añáre onore han diye de ma bafor hotá fúnibolla buli. Allaye han yián añáre onore nas gan fúnibolla buli Allaye no de. Thík ki na? Dor gorí hoó. Ó kempor noujuwan musolman ókkol, ei dui sók Allaye añáre onore dan goijje. Ei dui sók hoto boro niyamot. Duniyar uggwá añdá manúic, ziba ei sók diyére no dehe, ibattú fusár loi só na, sók iba hoto boro niyamot. Ei sók iba Allah taala añáre onore tomacá saibolla buli diye de noó. Sók ibare sára din dóri bodda sók diyére telibíconor mikká saibolla, mobailor moidde lenda filim saibolla, mobailor moidde gan saibolla buli, Allar naformani zinis saibolla buli sók diye de noó. Allaye to sók añáre onore diye de Allar Kuranor mikká sai sai Kuran telawat goríbolla. Thík ki na? Dor gorí hoó. Allaye ze añáre onore át diye, e át diyére gitar bazaibolla buli, miuzik bazaibolla buli, zuwa kelaibolla buli, Allar naformani goríbolla buli át diye de noó. Ó duniyar noujuwan musolman ókkol, Allaye to añáre onore át diye de jihador moidanor moidde, toluwar loiyére, hátiyar loiyére, kaferor birudde jihad goríbolla buli Allaye át diye de. Thík ki na? Dor gorí hoó. Ó duniyar kempor musolman ókkol, Allaye ze añáre onore theng diye, ó duniyar ma boin ókkol, Allaye añáre onore mohila futbol kelaibolla buli, beçaindor futbol kelaibolla buli Allaye theng diye de noó, át diye de noó. Theng yián añáre onore Allah taala diye de. Thenge añçi añçiyére mosjidot namaz foitto zaibolla, thenge añçi añçiyére jihador moidanot zaibolla. Zedin uzu Allaye añáre onore diye, in beggúnor sual kiyamotor moidanot óibo né no óibo hon sai? Ótolla buli, ó kempor noujuwan, yián añárattú sob somoi héyal raká foribó de hotá. Añára onora duniyar zindegi, añára onor zoto laif, 50 bosóror hayat, 60 bosóror hayat, Allar kosom, Allaye añáre onore diye de, bicéc gorí noujuwan bái ókkolore hoóidde, noujuwan ókkol beci dami, beci dami manúcor nam óiye de noujuwan. Allaye añáre onore zoto hayat diye, añárar hayattan tin hissá. Añárar hayator moidde tin bák asé, ho bák asé hon sai? Ekkánore hoó de ballokal, zotodin manúic nabalek táke. Ar uggwá óiye de añárar noujuwanir cómoi yián, ar uggwá óiye de ze manúic zettó burá ói zagói. Zettó gura táke, ettó kissú gorí no fare, no zane de. Ar zettó burá ói zagói, ettó bol no táke de, gorí no fare. Tó duniyar moidde gorí fare de thaim asé de uggwá, ibar nam óiye de noujuwanir cómoi. Kiyór cómoi hon sai? Ei noujuwan ókkol boro dami Allar hañsé. Allah taala Kuranul Karimor moidde uggwá sura nazil goijje, surar nam óilde Suraye Kahaf. Dor gorí hon sai, surar nam ki? Ei Suraye Kahafor moidde Allah taala satto noujuwanor kissa Allaye zikir goijje. Allah taala irshad formar, "إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى." Allah taala irshad formar de, satzon noujuwan Allar uore iman ainne, iman anonor fore imanore hefazot goribolla buli faáror gañtor bútore dhúki giyói, gañtor bútore dhúki zonor fore tarar imanore házar kuthi gun barai diye de, hon hon sai. Bout bosór age, aijjattú 3000 bosór age, ho házar bosór? Allar Habib duniyait aiccíl Muhammadur Rosulullah 1500 bosór age. Iyattúo 1500 bosór agor kissa. Ek zomanar uggwá beci zalem badcá accíl, itar nam accíl de Dokiyanus. Ki nam? E zomanar moidde ite manúic ókkolore hoitó de ki, hoó de Allah billah, nauzubillah, kiccú nai, añí óilam de sobce boro Hóda, añár ebadot goribi de, añár gulami goribi de, añí baade zodi honikkar gulami goille tuáñrar holla haçi felaiyum, beggúne hoó nauzubillah. Mog bagi ókkole ziyán hoó, mucrik ókkole ziyán hoó, yián Dokiyanus ó hoiye, añí baade honikkare Hóda buli mani fatti no. Ei hotar dawat donor fore ói decor lak lak manúic Dokiyanusor uore iman ani felaiye. Iman anonor for ói decor satzon noujuwan, satzon noujuwan tara hoó de noó, ze niki nizor mikká dawat der Dakiyanus, íte ó to añárar nan uggwá manúic, añárattu zen duiyan theng asé, tattú duiyan theng asé, añárattu zen duiyan át asé, tattú to duiyan át asé. Íte keéngori Húda óibo, ze niki dheli 10-12 bar washrumot zai? Íte ó to añárar nan uggwá bolod. Íte keéne Húda óit faribo? Ei satzon noujuwan, إنهم فتية. Allah taala ercad formar, satzon noujuwan tara bole zalem badcár uore iman no ane. Tara hoódde, ربنا السماوات والأرض، ربنا الله. Tara dhoóñr gorí beggúne citkar gorí hoódde, añárar Rob Dakiyanus noó, añárar Rob óilde cúdu ekzon, íba óilde hon hon sai? Aró zoban kúliyére hon hon sai? Ó kempor musolman, Allare Rob buli hoite, Allare Húda buli hoite corom lage niki wa? Dhoóñr gorí matón, Allare Húda hoite, nizor Rob, Allar gulam buli nizore hoite hono corom lage né? Dhoóñr gorí hon, añárar Rob óilde hon hon sai? Añárar malikor nam ki? Asman zominor malik, jannat jahannamor malik, añárar hayator malik, añárar zindigir malik óilde cúdu ekzon, íba óilde hon hon sai? Ó duniyar musolman, ói decór noujuwan, sattó noujuwane hoódde, añára tore Húda buli no mani, añára Húda buli mani de cúdu uggware, íba óilde ekmatro Allah. Zalem badcá ebare tarare dhaki loi kiyá zai, dorbarot dhakonor fore saádde tara hono etto fetto manúic noó, duniyar hono sadaron manúic noó, ordinary manúic noó. Tara óilde bole razar bongsor manúic, razar gucthir manúic. Badcáye hoódde, tuáñrare añí 3 din cómoi dilam, e 3 dinor bútore añáre Húda buli mana foribo. 3 dinor bútore zodi añáre Húda buli no manos de óile, tuáñrar hollare haçiyére, tuáñrare fañsi di felaiyum. Beggúne hoó, nauzubillah. Ei satzon musolman bole mocuwarat boilo, añára ehón ki gorit fari? Añárar samne ehón duiyan rasta. Ek nambár rasta óilde badcár birudde bogawot goron, badcár birudde juddó goron. Dui nombor rasta óilde hijrotor rasta ektiyar goron. E decór moidde añára Allar mani no farir, añárar Allar manile zaleme añárar uore zulum gorer. Ekkán rasta badcár birudde jihad goron, kintu añárar hañse hono hátiyar nai, hono training nai, añára badcár birudde jihad keéne goijjum? Dui nombor rasta óilde nizor iman hefazot goríbolla buli hijrot goron. Subhanallah. Ó Arkanor musolman, nizor imanor hefazot goríbolla, nizor iman, Islam, akidar hefazot goríbolla, nizor baf dadar dec sáriyére oinno decór moidde zon, ziyanore hoóde hijrot. Allar kosom, tamam ambiyaye keram hijrot goijjé, sahabaye keram hijrot goijjé. Allar Habibe ercad formaiye, ze banda Allah ebong Allar Rosulore kúci goríbolla buli jihad goríbo, Allah taala tar mazir tamam guná Allaye maf gorí dibo. Subhanallah. الهجرة تهدم ما كان قبلها. Ói satzon noujuwan tara hijrot gorí oinno zagat giyé. Ói noujuwan ókkol zeéñtte nizor decóttu bair ói zargói, ó duniyar musolman, uggwá gañtor moidde gel, faáror moidde, ratiya gúm zaibar thaim óiye de uggwá faáror bútore goillói bole. Golonor fore tara beci klanto ói giyói, tired ói giyói, tara beci durbol ónor harone, komzur ónor harone, gañtor moidde dhúkonor sáte sáte gúm zai félaiye. Ó duniyar musolman, gañtor moidde gúm zonor fore 1 gonta, 2 gonta noó, 1 bosór, 2 bosór noó, 309 bosór foijjonto tara uggwá gañtor moidde gúm zai táikke. Beggúne hoón subhanallah. Ho bosór? 309 bosór. Allaye tarare gúm zonor halotor moidde 309 bosór raikké, báto no hái, faníyo no hái, tarforeó 309 bosór foijjonto tarare gañtor bútore zinda rakí faijjé de íba hon, hon sa? Bout lamba wakiya asé, huzur agiyói, añí lamba no gorír. Ere bútore añárattu cíkonor moksód óilde ekkán óilde yián, Ashabe Kahfor noujuwan ókkol ze niki nizor iman basaibólla buli nizor baf dadar dec sári aiccé, añáraó nizor iman basaibólla buli, Arkanor musolman ókkole nizor iman basaibólla buli baf dadar dec sári aiccé, añárar niyot zodi thík táke de óile Allaye añárareó Ashabe Kahfor musolmanor moto Allaye añárar izzot barái dibo. Beggúne hoón subhanallah. Dui nombor musolman, Arkanor musolman ókkol, kúb bála gorí kéyal raká foribó. Nizor iman basaibálla beggín sári di félaiye, añáraó iman basaibálla beggín sári di félaiyi. E decór moiddé aiyónor fore añárattú iman basaibálla buli kucíc gorónor dorkar asé né náki nai? Náki Bangladecót aiyóre añára abar iman hárai félaiyum? Bangladecót aiyóre añára abar boddin ói zaiyum boi? Bangladecót aiyóre 24 gónta nas gan sai sai, 24 gónta filim sai sai, 24 gónta telibicon sai sai, 24 gónta Allar naformani gorí gorí, 24 gónta zuwa kélai kélai, 24 gónta onlainot zuwa kélai kélai zodi añára añárar hayat borbad gorí de óile, añárattú bare bodbokto, añárattú bare kual fura Allar zominot ar honikka ói no fare. Thík ki na? Dhoóñr gorí hoón na. Ótolla bóli Allah taala ze moksódore samne rakí añárattú baf dadar dec sári arek decót híjorot gorá foijjé, añára zate moksód iyanore samne rakí nizor iman amolore hefazot gorít fari fán, ebong añára zate abar nizor baf dadar decót, nizor asól decót, Arkanor zominot añára zate abar zait fari fán, yíanolla bóli Allah añára beggúnore toiyari gorónor, jihádolla bóli toiyari lonor toufik Allah añára beggúnore dan gorouk, beggúne hoón amin. Aijjar ei mahfillan ze Allar bonda ókkole bebosta goijjé, Allah taala komitir somosto noujuwan ókkolore Allah kobul gorouk, beggúne hoón amin. Añára zedún Allar bonda ókkol aiccí, hoctho gorí boiccí, Allah añára beggúnor imanore mozbut gorí douk, imanor uore otol tákibar, imanor uore mout Allah añára beggúnore nosib gorouk, beggúne hoón amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.